see ei ole ka üllatus kuskilt otsast. Ja nüüd Martti Pukk vilistanud selle kohtumise käima. Läheme. On see, et tuult ei ole peaaegu täna üldse. Ma julgeks öelda nagu Lillakolla kohta üldse, et, et see ka ei saa mängu takistada. Tegelikult meestel, kes seal soojaks saavad, on hea Ainsalu lööb, aga lööb noh, pilt mööd. On Nikita Ivanov ka veel, kes, kes võib seal ka number 10 peal mängida kuskil. Et, et seal on hästi karistuslöök Levadialt tuleb hästi ja tuleb 1-0. Ai, kui ilusti löödud ja tähistusest saab aru, kes lööb Mihkel Ainsalu lihtsalt käed laiali ja seal mingit suuremat juubeldamist ei ole. Mihkel Ainsalu talla nurka ja Levadia läheb seda kohtumist 1-0 juhtima. No, alles me rääkisime sellest. Esimesed mehed, kes kinni võtta. Vastase kes kaitsed nurgalöögi puhul. Ette posti see kord ja sealt tuleb ka löök. No. Soovitakse kui tühjemasse tsooni palli tuua. Dmitrijevi tsenderdus, Valneri jagu peaks see olema, Valner kaotab selle palli, palli on lahti, Maarin sätib ja lööb 1-1. Lööb 1-1 ja Martti Pukk ütleb, kõik on õige. Vaatame nüüd, mida Var sellest asjast arvab, aga mulle tundus, et Valner jäi praegu selles olukorras natukene pehmeks. Natukene võis jääda pehmeks, seda nüüd kindlasti vaadatakse, mis seal oli. Sest kui kaitse ründaja kokku hüppavad, siis ikka vaadatakse, või väravavahti ründaja vabandust kokku hüppavad. Tammega ta seal nüüd kontakti läheb, Tamm unustatakse muidugi täiesti ära. Fomba kaasa seal, ei hakka seal ju tuua lingotama seal. ei ole see, no kaugelt löök ja palun. Tuleb niimoodi sealt lihtsalt läbi praegu Larsen. Paides oli ta, ta oli vigastatud ka ja oli seal muid üldse nagu muresid, löögikohtsid pöördelt veel üks kaugelt, aga aga siiski on Jakovlev vasakul äärel täiesti vaba, Subotin teda ajab taga küll, aga järele ei jõua väga palju kastis sealt, ei jõua keegi midagi, tuleb löök ka, veel üks löök pöörde pealt ja sealt tuleb 2-1 ja sealt tuleb 2-1 ja kes selle teevad Felipe Felicio võtab palli alla ja Mollo lööb ära, see sama Levadi ja vana võitluspaar kes neid on tassinud siin hooaja lõpus hooaja teises pooles kõvasti teeb nüüd jälle. Õnne oli ka natukene muidugi, et see kauglöök just niimoodi põrkas. Valveravalla ei jõua Jakovlev. Saab ette võtta endale. Jakovlevil on täiesti tühi maa ees. Ei ole mitte ühtegi kaitset enam. Jan Jakovlev läheb järele. Talle muidugi keegi ei jõua ja Jakovlev veeretab selle Bergi jalge vahele kinni selle palli. Paur siis. Ja noh, seal mingit üllatust ei ole. Paremasse äärde. Ära vette pall ja kohe Mollo saab omaks selle päris keerulise palli ja saab võtta jälle keskele ka ja veel konksutab selle, hästi konksutab Mannonet praegu, veel konksutab ja nüüd söödab keskele ja hästi söödab, seal on löögikoht ka olemas ja Berg te pea pörrie. Hea koha pealt ja kitaga mis arv palli taga ja tuleb see pall värava esisele, päris kenasti on seal lahti ka ja tuleb löök ja tuleb 2-2 ja tuleb 2-2 ja on see meil Johan Mannone, kelle jala peale pall kukub ja kes lööb ära. Kes lööb ära siit 2-2 ja emotsioon on siin ka laes. Ei ole Kalju veel all andnud. Väravat me kontrollime kindlasti, seal oli värav ees mehi palju, et ega seal nüüd keegi suuri tuli. Ja. Nüüd saad nätaka ära sellest. Aga no seal umbes veel kaugelt, ai, kus tuleb siit 3-2. Kus tuleb siit 3-2 ja Nikita Ivanov näitab, et seal jalas on ka lööki. Seda on Kalju kaua oodanud, et see mees ka lõpuks avaneks. Nikita Ivanov paneb taha risti ja isegi Argo Arbeiteril lähevad üle mängida. Ja siin tuleb mängida, oi kus siit minnakse mööda ja pall on väljaku ja see on penalti. See on penalti ja Martti Pukk näitab penaltit ka ja no ei väsi see Kalju ka kingitusi tegemast. Anone näitab, vaatame seda ekraani, no mis seal vaadata on. Mis seal vaadata on, ma arvan, see on penalti Markovskilt nagu super tulemine muidugi ääre pealt. Kõigepealt küsik, on õige koha peal, on. Pedro marineerib natukene ja lööb kindlalt ja lööb alla nurka ära. Ja Levadia võtab kiirelt palli, ise saab Pedrol pall sülle ja 3-3. 3-3 ja jälle oleme selles seisus, kus kumbki ei ole rahus, kes siin veel kellega mängib. Oi, kus siit saab nüüd Jones jooksu. Jones saab vabalt jooksu ja keskel on Tamm ka täiesti olemas. Jones konksutab ja lööb ära siit 4-3. Lööb ära siit 4-3, nõmme Kalju ette selle ja võime küll ära öelda aastamäng. Oba ja siit saltod otsa veel. Zion Jones ja mida iganes Andreev temaga tegi, töötas. Aga mõne teise korduse võime veel võtta, aga ei ole veel läbi see mäng ka ju. Värav alla tuleb ja siit Berg teeb ime tõrje ja pall läheb latti, aga sisse ikka ei lähe.
sisse ikka ei lähe. Kella ka juba ja aatab Tella ja laseb üle ja siit minnakse väljakule nii, nagu oleks Nõmme Kalju täna meistriks tulnud. Aga see on töövõit.